Pini Independence Day katalon arni lake India kejok kelong arni pu ning cheparongsi pini Dolamara Police Thana lapen VDP a-team lapen Town Committee atum a-team pen one day football pathu ponlo. Bangso kapathu lake isi India kejok arni pu ning cheparongsi pathulo. Lapen labangso kapathu along Duarbagori Constituency VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen Committee Chairman Mongol Sing Terang sitame chetongdun. Lapen Dolamara Police Station OC Kolendra Nath sitame chetongdunsi mesen pen pachun ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News.